Tiimu ya St Joseph's Vocational School ebesingire Ibanda hamwe na Mwiza okurabaho kuza omu quarter finals beitu nikigambwa ngu yazibirwe okuzaana nikwo abeegi kureetaho akesharingo. Abeegi aba baatambura kuruga omu ishomero nikwo kwekunganyira omu mbuga z'ekereziya nkuru eya Nyamitanga obwo bakwaitse ebipande ebirikugamba ngu tibakyenda mukuru w'eishomero bagumize ngu nibenda kugamba na Bishop enshonga zaabo. Aha baagyezaho kubareetera Vicar General Father Saverinus Ndugwa nawe owaabaireho omukuru w'eishomero eri, beitu abeegi bayangira kimwe kumuhurikiza ngu bo nibenda kugamba na Bishop. Okugyezaho kutereeza abeegi aba kwaremera kimwe, nikwo eishomero kukingwa buguru butakora ahansi abeegi bakaragiirwa kukoma ebyabo bakataaha. Emizaano egi yo yaagumizamu ahu Buremba yaasinga Ibanda na goolo emwe ahari busha omu semi-finals, na Weldon ekasinga Nyamitanga na goolo emwe ahari busha nayo omu semi-finals, kandi tiimu ezi zombiri niziija kuzaana finals nyenkyakare.